Bukvalno ste vidjeli, treba mi minut ili dva da ovo spremim. Ja generalno volim da ga spremim na ovaj način, odnosno stavim da se to ukuva i to me nekako najviše podsjeća na onaj stari Buck & Grease, ali ako nećete tako da ga spremate, možete da ga spremite i u mikrotalasnu bez ikakvih problema. Isto stavite samo vodu, stavite cream of rice, ubacite u mikrotalasnu, ja stavim na 2 minuta i bukvalno svake 30 sekundi izvadite, promešate, vratite nazad, na kraju dodate protein i opet dobijete ovako nešto brutalno. Brzo stvarljivo, lako se pravi, ne nadima, koliko stavite proteina, toliko proteina imate i ono što je meni najbitnije, koji ukus proteina stavite, taj ukus cream of rice dobijete. Konkretno ovdje sad koristim tiramisu jer mi je to trenutno favorit, a inače volim da kombinujem voćne ukuse, obično to bude ili banana ili jagoda izolat. Idemo ovo da izujem i pre nego što krenem, dobar dan i dobrodošli u novi video. Idemo ovo lepo kao što sam rekao da izujem, a mi se vidimo u narednom kadru. Jedna od stvari koju sam počeo da praktikujem u svoju jutarnju rutinu jeste jedan moment gdje ujutru sednem. To je počelo u suštini da se radi od kad sam počeo da objavljam moje videoklipove i na Instagramu i na TikToku i na YouTubeu i tako dalje. Listam komentare, u slučaju da ima nekih konstruktivnih i dobrih pitanja naravno odgovorim, u slučaju da ima nekih degeneričnih i debilnih pitanja i komentara naravno blokiram i obrišem. I zadržao bi se ovdje sekundu jer ne bi previše značaja tim ljudima davao, ali prosto ne mogu da se i dalje ne iznenadim koliki je stepen inteligencije kod ljudi naglo opao, a ti imaš slobodno vreme da uđeš na komentar iza lažnog profila i napišeš bukvalno ono jebi se ili tako nešto. Tako da prosto ne vidim potrebu i ne vidim razlog. Svi smo mi ovdje što snimamo na YouTubeu, naravno izuzev nekih određenih stvarno ljudi koji snimaju iz nekih drugih razloga, nije ni bitno, ali većina ljudi koja je na YouTubeu je tu da bi dijelili neke savjete, neke preporuke, da bi vi uspjeli u suštini da pronađete motivaciju, da bi našli neki način sličnog života, da bi pronašli neko rješenje za neki problem možda koji je sličan problemu te osobe koja snima i tako dalje. To je u globalu nešto što se mi svi trudimo da iznesemo na društvene mreže, da se vi u suštini poistovetite sa našim problemima i da pokušate da primenite rješenje koje smo mi primijenili i na vaš život, jer ako pomognemo i ako uspijemo, i to je ona stara, ako pomogneš bar jednoj osobi, uspeo si u svojoj misiji. Tako i kod mene, tako da hvala svima koji komentarišu, bez obzira bili to pogrešni, bili to loši, bili dobri naravno komentari i tako dalje, ali mi uvijek fascinira taj moment komentarisanja na onako ružan način, jer opet kažem, nepotrebno je i mi smo svi tu negdje da delimo dobre savjete. Pijemo kafu, odgovaramo na komentare i onda idemo na sljedeću destinaciju koja će biti veoma, veoma interesantna. Ajmo. 1, 2, 3, Imat ću ja napolju vamo na terasu svakako. To kakvu postavku. Pa narode, morat ću da vam budem kompletno i totalno iskren. Ušli smo u onu kolotečinu da bude na jedan video nedeljno na YouTube i naravno sticajem okolnosti i s obzirom na količinu posla koja se imala obaviti za ovu proteklu nedelju, taj sistem, odnosno taj ritam nisam stigao da ispoštujem, nisam imao šta da snimim u sistemu, u smislu nisam stigao da snimim. Tako da toliko stvari je bilo i toliko je obaveza bilo i prosto je došao taj neki period koji se zove burnout ili izgorevanje ili kako god od količine posla, od količine stvari koje su onako zadesilo u datom momentu, tako da smo uzeli, ajmo reći, neki produženi vikend malo da iskuliramo i ja obično kad uzem tako neki produženi vikend ili nešto, onda uzem produženi vikend i od treninga i od ishrane i od svega i tako da, pošto smo u toj fazi i pošto smo sad u fazi da mogu da jem šta hoću i da hoću da jem šta hoću jer ne robujem ovim stvarima, ovdje se nalazi nešto što mi je možda u top 5 omiljenih obroka koje inače uzmem i jedem, a u pitanju je naravno gyros i tako da, sad ćete vidjeti kako on izgleda. Napravio sam sranje. Jesi li već? Nisam vidim u to. I tek tako narode, evo nas ponovo u podcast studiju i naravno
Dosta smo snimali maltene određeni materijal koji će biti plasiran na društvene mreže, generalno TikTok, Instagram i tako dalje. I jedna od tema koju smo snimali jeste sama činjenica da postoji priručnik za suplemente koji možete maltene i vi da dobijete. Sve što potrebno da uradite jeste samo da kliknete u prvi link u opisu ovog videoklipa. Taj link će da vas vodi na Reel na našem Instagramu gdje možete da pročitate pravila i u suštini da dobijete taj priručnik potpuno besplatno. Priručnik je vezan za upotrebu suplementacije, generalno da vi naučite sami koji su izvori suplementacije najbolji, zašto su ti izvori najbolji, kako da izaberete koji je najbolji oblik nekog određenog suplementa i tako dalje. Naravno, to je neki spisak suplemenata koji je u suštini onaj spisak suplemenata koji zaista radi. Sve oko toga i nešto što se varira oko toga je nešto što može da se nadograđuje, međutim to je neka baza. Završili smo maltene sve, nalazimo se i dalje u podcastu i kao što sam već rekao, ovaj podcast hoću ponovo da aktiviram, treba da sredim neke određene stvari, malo da renoviramo neke stvari, tako da ćemo onda nekom narednom periodu da vam sigurno obrađujemo određene teme koje će biti plasirane na Ogistra YouTube kanal, tako da možete i tamo da nas zapratite i sve što bude vezano za edukaciju, naravno bit će vezano i za ovaj profil, ali i za Ogistra profil. To je već nešto. Pošto smatram da sam vam ostao dužan određena objašnjenja u određenim kadrovima u ovom konkretnom videoklipu. Na mjestu broj 1 je kadar koji ste vidjeli moje jutarnje rutine. Vjerovatno ste se pitali šta je to što ja ujutro u suštini mućkam i šta je to što ja pravim i tako dalje. S obzirom da još uvijek nemam naših elektrolita, odnosno hydrationa, morao sam da se okrenem tome da ujutro na prazan stomak pijem keltsku sol, to ste vidjeli. To je ono što prvo stavljam, otprilike nekih 2 grama i stavljam Lion's Mane, odnosno lavlju grivu, otprilike 1 gram, to je ona jedna merica. Što se tiče ostalih stvari u ovom videoklipu, što su onako ostale malo intrigantne, pričat ćemo u nastavku. Pošto sam rekao da ću na ovom kanalu da polako poznajem ljude oko sebe, najznačajnijih osoba u mom životu je upravo ova osoba ovdje. Nisi sad zainteresovana, jel? Za razgovor. Ona je šefica u ovoj firmi, ona je glavna. I sve se vrti oko nje. Tako? Kako je lepo kad uđeš u auto, a unutra milijardu stepeni. Što je vruće, ba. Stavka broj 2 o kojoj smo ostali možda nedorečenim, a verovatno većina vas i zna o čemu se radi, to je taj sistem burnout. Burnout u suštini znači malo veća preopterećenost od posla, od obaveza, od koji ide u školu, naravno od škole, od učenja, ali generalno od nekih stvari koje svakodnevno radiš. Neminovno je da na dnevnom nivou treba da obavljaš obaveze i treba da obavljaš stvari po zadacima, onako kako ti odgovara, bilo koji vid posla ili obaveze to bio. Međutim, koliko si poput mene, koji sebe optereti brdo stvari uzmem da radim i brdo stvari želim da završim i još na povrh svega toga brdo stvari u glavi imam kao neku zamisao ili ideju šta bi sve mogao da uradim, onda upravo dođe do tog nekog burnouta. I pozitivna strana svega toga je što u prethodnom nekom periodu nisam umeo da, odnosno nisam znao da prepoznam šta je u stvari taj burnout i prosto u nekom prethodnom periodu nisam znao to da kontrolišem. Sad već sam u nekom sistemu i nekom segmentu, ajmo reći da mogu da osjetim kad će da se desi tako nešto i onda maltene, ajmo reći, preduhitrim to nakon nekim kratkim odlaskom negde ili prosto malo spustim gas sa neke količine posla ili primetim da sam malo više preopterećen nekim određenim stvarima, jer prosto biti samog mog bića ja sam takav da volim da radim i da sam, kao što kažem, opet preopterećen određenim stvarima, određenim poslom, uvijek razmišljam unaprijed, što je naravno dobro, ali u većini slučajeva trpe mnogo druge stvari koje ja ne želim da trpe, tako da se odlučim da odemo negdje kao što smo sad bili na tom jednom malom produženom vikendu i onda posle toga naravno bude sve ok. Nekome je možda neki izduvni ventil da ima neki sport kojim se bavi, nekome je izduvni ventil kafana, mislim, šalim se, ali sami znate šta hoću u suštini da kažem. Bitno je pronaći izduvni ventil, bitno je prepoznati da ćeš ući u taj sistem burnouta i prosto ne podlegnuti njemu, već uspjeti da se nekako izvučeš iz toga, da iskuliraš i da samo nastaviš tamo gdje si stao. Naravno, balans u svemu ovome je najbitniji, da se ne razumemo odmah. Ukoliko si tip osobe koji to može da izbalansira, koji je hladna glava i koji može da gura, svaka čast, zavidim ti, ali ako ste poput mene, probajte nešto ovako kao što sam ja uradio, možda vam pomogne. A mi se vidimo u narednom kadru. Aj, čao! Šta ti je pozitivna strana kad snimaš podcast sa videografom koji je ujedno
i fotograf koji ujedno ima i brdo rasvete, brdo stvari da bukvalno napravimo od magacina i od hale podcast studio. Bukvalno ću s polja malo onako da odem i da vam snimim kako sve izgleda, ali za sad obećava, tako da mislim da će biti veoma interesantni kadrovi, da će biti interesantna priča. Švili je na vrhuncu zadatka i evo, kao što sam rekao, spremamo polako, krećemo da snimamo. Ako budu neki preliminarni kadrovi, naravno, ko što sam obećao, bacit ću ovaj klip. Sad ne znam ni koliko će biti izvodljivo. Vidjeli ste prethodne kadrove u suštini sa našeg podcasta i mogu da kažem da je podcast bio sjajan. Švili je onako interesantan voditelj, imao je par stvari koje me pitao onako gde me u datom momentu zatekao, gde sam i sam morao da razmišljam o nekim stvarima, što me u suštini vratilo sad ovde gde se trenutno nalazimo. I pre svega ako se čuje vetar, izvinjavam se, ali nešto je danas podivljao. Jer generalno nalazimo se na mom prvom rukometnom terenu, znači na prvom nečemu gde sam imao kontakt sa loptom. Jedna mala anegdota vezana za tu, ajmo reći, moju rukometnu karijeru jeste sama činjenica da je tadašnji trener koji je bio glavni trener u Sintelonu, verujem da ste svi čuli za rukometni klub Sintelon, vršio selekciju nas klinaca iz škole i naravno da skratim priču, od svih klinaca u mom odeljenju jedino mene nije izabrao jer Ćale moj nije visok, raspon šake moj nije dovoljno velik i tako dalje, klasične one priče i u suštini nakon određenog perioda taj moment je probudilo tu neku dozu tvrdoglavosti u mojoj glavi gde sam se ja u suštini naravno sa roditeljima upisao naknadno na ovaj sport i da skratimo priču, 13 godina sam ga profesionalno igrao, a većina koji su, odnosno svi koji su tad bili odabrani u toj selekciji su posle mesec dana odustali. Kada me to Švili pitao juče, to me podsjetilo generalno na naš uopšteno početak i na ono kako smo mi u globalu u stvari počeli i nekako mi je drago što smo sve to prošli i mislim da će vam podcast biti interesantan. Pogledajte ga kad bude izašao, ostavit ću link dole u opisu. I ovdje ćemo narod i da završimo ovaj vlog. Generalno ovaj vlog je onako malo na sve strane i ima svega, mnogo lokacija, mnogo nekih iskrenih stvari iz nekog ličnog mišljenja što sam vama izneo i u suštini tako će i da bude. Ja nikad neću montirati neke klipove da bi samo vama bilo interesantno da gledate, nikad se neću praviti da sam nešto što nisam, jer to nije mi cilj na ovom kanalu. Na ovom kanalu mi je cilj da prosto vi vidite ko sam zapravo, čime se bavim, šta radim u toku dana, što je u suštini najbitnije, pa čak i kad dođem u tako neki moment, kao što sam spomenuo na početku ovog videoklipa, da mi prosto ta nedelja nije za snimanje, da ne mogu da stignem da snimam, prosto neću ni da snimim, ali u globalu cilj i akcenat je da se nikad neću pretvarati, da nikad neću raditi neke stvari koje ne želim da radim. Ovde završavamo vlog, nadam se da vam se vlog svideo. Još jednom ponavljam, dole u opisu vam ostavljam link koji možete da kliknete za Instagram Reel koji vas vodi da dobijete potpuno besplatan priručnik za upotrebu sportske suplementacije. Priručnik je onako interesantan, sabrali smo sve neke suplemente koje možete svakodnevno da koristite, odabrali smo suplemente gde možete da naučite šta su najbitnije sirovine, kako da znate da odaberete najbolji suplement, odnosno koju sirovinu da birate, koji oblik određenog suplementa i tako dalje, tako da koga to interesuje, klik na link, idite na Reel i pratite korake, dobit ćete potpuno besplatno taj priručnik. A što se tiče našeg videoklipa, to je to. Hvala vam što ste gledali, obavezno mi ostavite neki komentar, palite like, palite subscribe i mi se vidimo u nekom od narednih videoklipova. Aj, pozdrav!